Kedamtang Zonal Karbi Youth Festival ketalon pon ahut Karbi Cultural Society asaihem kimrang ponpo pusi MLA Dorsing Ronghang lamchak kipi tekang ateng pen kedamtang Aru niphai 11 arni Karbi Cultural Society asaihem kikimji aphan long-e kesom pon. Pini Aru niphai 13 arni Korkanthi constituency keparlo Langlokso Nihang Langso along aningkanvang Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponver adim along MLA Dorsing Ronghang ahin pen kachechak pon ateng pen Karbi Cultural Society asaihem kikim ponji aphan long-e kesom amei paduk pon. Bangso long-e kesom amei along Korkanthi BJP Mondol Committee ameiphu Doloi Ingti ahin pensi long-e som ponlo. Bangso ahut CLCC Chairman Samuel Ronghang, rat asai klembang Tilok Razel, Mondol Committee dun meiphu Harmon Ingleng, Kisan Morcha kongchunbang Moja Sing Tisso pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Langlokso havar along Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along saihem haihui kave pen ajok penang an akesung aputhak MLA Dorsing Ronghang along kachethandun ateng alangli lapuson tongsekot pen lamchak kachepapleng pon aputhak MLA Dorsing Ronghang aphan KCS lapen Langlokso arat atum aning kangsam chepaklang ponsi kachoro sitame pajir pon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.